Tye nino 23 me dwe me 11 mwaka 2024. Abedo ka winyo lok ma dano obedo ka nywako tam i dwan Ssemujju Nganda ki Salim Saleh ya ci an pe acito ka gamo lok enoni an akatti i lokwa ma obuto tye omwi ma wan weng wangeyo en aye lok me lapono ki lira kato. Amito wacci wan wacito i mobilization i lapono ki lira kato wan ki omera Felix Alturo the second warwatte ki team ma kunu mobilization team ci tin wakatti ki dwan kun wok ki i lok ma wan onongo ki lapono. Lacen ma awaco ni wawoto wanongo challenges mapol tutwal ci dong challenges mukene ni dong jo mudong tye ka tic iye. Amito adwok pwoc kong me pwoyo dano ma ki okonyowa weko wawoto waok maber ki bene wabedo kunu. Amito apwo ominwa Maktunu Brian ma tye lamemba me Acholi Justice Forum ma wanongo i Patongo okonyowa tutwal. Amito apwo ominwa Kunta Kunte ma latin lapono okonyowa tutwal ki dong jo mukene ma wanongogi kunu ma dong pe watwero miyo nyinggi. Kombeddi dong kela ka miyo lok bot lwak ma tye i platform kany ni wa scheduling nino ma kacokke bedo kwede i lapono kacokke bedo i ceng abicel ma bino tin ceng abicel nino 23 ka in imedo cabit acel nongo nino 30 ma nyuto ni kacokkewa i lapono tye nino 30 me dwe me 11. Kacokke me neno lok me ngom me lapono man dong kelowa ka maleng ka wacci jo ma gitye ki miti me cito i lapono nino dong wacimo oko ni nino 30 me dwe me 11 i mwaka 2024. Alego bene dong dano ducu ni ka in imito dong cito i lapono in dong iyubbe mi ngec botwa wek wayubbe me wot lapono. Gin mukene en aye ni i wot lapono nino ca waketo contribution form tye kany ni dano gikony pe ikonyo an Tony Omal pe ikonyo Alturu pe ikonyo ngat ma tye ka cito ni Ento ikonyo Acholi makato ne Acholi ma tye ki peko i lapono ki i lyero kato. Ci ka in ijogo gin mo, imiyo cente mo, imiyo pii amata, imiyo moo, nongo itye ka konyo Acholi ma in ni ki Acholi ma gitye i lapono. Pe inen ni ka icwalo cente bot Betty Ocwe, nongo imiyo cente ni me konyo Betty Ocwe. Wan ni weng wangeyo ni wot ego ni weng cente aye facilitating jami wek owot maber. Wamiyo budget wa tye kenyo wabicwalo dok koni wek in inen ngo ma in iromo kwanyo ne nyo ngo ma in iromo miyo ne. Kela bene ka miyo lok bot jo ma gu pledging ni in imiyo pledge ci tye kany. Watamo ni dong wot tye i ceng abicel in imi dong cul cente ma megi wek okony planning con wek i ceng abicel nongo dong wan watye ka nywako tam ki jo me lapono te lokke ni wot pe bedo i ceng abicel ento nongo dong ceng abicel nongo dong wan watye kunu ci alego ni in ma imiyo pledge ma megi tim ber imi cikke ma megi dong ma kome. Jo ma nongo gucikke ni dwe otum, ka dwe otum en imiyo gin mo. Ka iloko lok ada, pien tye mukene ma ocikke bene bot an ma alok-ki. Ka iloko lok ada, ci atamo ni man aye dong kare ma in itwero miyo ajog ma megi. Ka bene in itamo ni in iloko me cwalo toka, ci nongo pe icwalo toka, nongo icwalo toka acoli, nongo icwalo toki kekeni. Ci doggola tye twolo. Wa jo ma nongo pud ca gwok pe guyubbe i kare eni nongo ca wek dok inongo gin mo ci itwero miyone. Atamo ka ineno budget ma mwa-ni is 2 million plus. Kombeddi ciling ma wan warayo ki pledges tye bene i platform kany in ineno. Ci ka in imito ada ni Acholi ocung ki lawote, lok me ribbe ma jwi wan oloko, lok me cung ki Acholi ma jwi wan oloko, kom ticce en aye en. Ci atye ka lega botwu ni wuye wuwek kicung ki Acholi me lapono. Kacokke dong wan orweyo oko, dano tye ka medde ki rweyone. Ka dong koni cente kit me wot ongayowa, ci nongo lok ma wan oloko wan kedwu kany-nyi weng obedo lok goba nongo wabwolo acholi nongo wabwole kekenwa ci omiyo an alego ni manok ma itye kwede in ikwany matidi ma itye kwede in ikwany acholi wa ci kulu pong ki ora kulu pong ki jange pe itam ni megi-ni tidi pe ica mi en kit ma itye kwede mi kit ma inongo kwede mi kit ma cwinyi teli kwede. Ci ka imiyogi cwiny maber, obitiyo tic madit kato ngat ma gidiyo adiya. Ci omiyo macalo Acholi Justice Forum, macalo admin me Acholi Justice Forum, watye ka legowu ni wucung ki kaka, wucung ki Acholi ma tye lapono. Tin tye lapono, diki tye boti, diki maca tye bota, diki maca ca-ni tye bot in ngat moni. Ci Wacako neno keto lanyut maber i lok me lapono ki liro kato wek lanyut eni spreading in the entire Acholi sub region. Wangeyo ni watye ki lok mapol wa en ma wan olok kombeddi ni gin mo dok koni bituc ma pud wan pe ocito lapono. Ci watamo ni jami mukene ni kong weng waket aside kong wan otyek lok me lapono. Wangeyo lok tye mapol i kin piny peki mapol Kono lok me lyec, kono lok me ototong, lok me balalu, lok me ngom apar, lok me ngom acwar, lok me tim lula, lok tye mapol, lok me lonyo me te ngom, jami tye mapol. Ento ka pe wacako ki i lyeto kato i lapono, ci mukene-ni weng wabilok nono. Ci nongo dong bene te lokke ni kony me cung, lok mo ni icung ki lawoti nongo dong pe. Te lokke ni nongo dano tye ka waco ni i yo mabor, ngat man waco ni en ecung kene, ngat man waco ni en ecung kene, ngat man waco ni en ecung kene. Ka opoto botwu, wun wungeyo kit me tyekone. Ka opoto botwa, wan wangeyo kit me tyekone. Ka opoto i komi, in ityeki. Ka opoto i koma, an atyeko. Ka opoto i kom ngat moni, en bityekone. Nongo waloko i yo mabor, wanyuto i ticwa. Ento ka watamo ni Acholi biribbe owot macalo acel, dong wanyuto i lok me lapono ni ka opoto i kom jo lapono, Acholi weng from east to west, from north to south nongo gin tye kunu. Ka opoto i kom jo Amuru, nongo Acholi weng tye kunu. Opoto i kom jo Agoro, Acholi weng tye kunu. Opoto i kom jo Omoro, dano weng biwot kacel. Pe ni lokke dano eni weng ma i platform-mi bigware weng. Ento nyuto cwiny me ribbe ki ketone i tic. Ka in pe icito, in imiyo kero ma tye bot lawoti ma bicito. Jo mukene mito cito ento kero me cente nongo bene en pe kwede. Mito miyo kome, mito miyo cawane, mito miyo kwone. Meno weng miyo kero. Ci atamo ni waniang, ka waniang lok ka eni, ci nongo wan acwali wabicung me teno kwot. Ka teno kwot bene pe, binen i tic. An apwoyowu, Lubanga omedde ki gwokowu.